Ытыктабыллаах Дьокуускай куорат олохтоохторо, ыалдьыттара! Бүгүн Улуу Туймаада туонатыгар Саха сирин улуустарын түмсүүлэрэ муһуннубут. Дьокуускай куорат аҕа баһылыга Евгений Николаевич Григорьев тус өйөбүлүнэн Саха сирин улуустарын түмсүүтүн сүбэтэ тэриллибитэ. Түмсүү сүрүн сыалынан улуустар уонна куорат бииргэ үлэлээһиннэрин тэрийии таһынан Дьокуускай куоракка олорор үгүс элбэх омуктары омуктарга или-эйэни түмсүүнү тэрийии буолар. Быйыл Туймаада ыһыаҕа онлайн ыытыллар. Онон сибээстээн сорох дьоннор ыһыах буолбат диэн курдук өйдөбүллээхтэр. Онтон саха норуотун духовнай лидерэ Мандар Уус аҕыйах хонуктааҕыта социальнай ситимнэргэ эттэ: «Саха киһитэ хаһан баҕарар ыһыах ыһыахтаах» диэн. Онон быйыл Туймаада туонатыгар хас биирдии саха киһитэ бэйэтин олорор сиринэн, дьиэ кэргэнинэн ыһыах ыһар. Түгэнинэн туһанан саха государственнай бырааһынньыгынан, Туймаада ыһыаҕынан Саха сирин улуустарын түмсүүтүн аатыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиирбитин көҥүллээн, баҕарабыт эһиэхэ чөл туругу, олоххутугар дьолу-соргуну. Уважаемые горожане и гости столицы, разрешите поздравить вас с государственным праздником Ысыахом Туймады. Желаем крепкого здоровья, семейного благополучия, всего наилучшего. Күндү Сахабыт сирин олохтоохторун эһигини эҕэрдэлииллэр уонна алгыс тылларын аныыллар Амма улууһа, Аллайыаха улууһа, Дьааҥы, Горнай, Нюрнгрия оройуона, Өймөкөөн улууһа, Үөһээ Бүлүү, Сунтаар, Уус Алдан, Таатта улууһа, Чурапчы, Булун, Эбээн Бытантай. Үрүҥ тунах ыһыаҕынан Сахабыт сирин бука бары олохтоохторугар Уруй! Айхал! Уруй! Айхал! Уруй! Айхал! Айхал!